Pan enillodd Gerallt Lloyd Owen y gadair yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd ym 1969, roedd o wedi gwneud hynny efo cerddi oedd yn ymateb i'r teitl Cymru Heddiw. Dyma flwyddyn ar wisgo Charles Windsor yn dywysog Cymru, ac mae hynny'n gefndir i'r cerddi buddigol. Un o'r cerddi hyn oedd Fy Ngwlad, cerdd sy'n rhif un yn y gyfrol Hoff Gerddi Cymru. Un arall sy'n yn y gyfrol Hoff Gerddi Cymru ydy'r gerdd hon, y Gŵr sydd ar y Gorwel. Ac mae hon hefyd yn perthyn i'r gyfres o gerddi enillodd gadair yr Urdd i Gerallt Lloyd Owen. Mae Gerallt Lloyd Owen yn un o feirdd mawr yr 20fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 20 yng Nghymru. Roedd hanes y genedl yn bwysig iawn iddo fo, ac roedd o'n teimlo'r peth i'r byw. Cafodd ei eni yn Sarnau ger y Bala, ac mi oedd y gwerthoedd roedd o wedi ei cael gan y gymdeithas honno, wedi aros efo fo drwy oes. Os na wyddon ni o ble dyn ni'n dod, wyddon ni ddim pwy ydyn ni nag i ble dyn ni'n mynd. Hanes y genedl ac iaith y genedl. Dyma oedd yn bwysig i Gerallt Lloyd Owen. Un arall oedd yn credu bod hanes Cymru a'r Gymraeg yn bwysig oedd Saunders Lewis. Erbyn hyn mae Saunders Lewis yn fwyaf enwog am ddau beth yn arbennig. Un ohonyn nhw oedd llosgi ysgol fomio yn 1936. Roedd cynlluniau gan Lywodraeth Lloegr i agor ysgol fomio ar safle hen ffermdy Peniarth, ger Pwllheli. Ac roedd Saunders Lewis yn gweld hynny fel ymosodiad ar ein hanes a'n Cymreictod ni. Yn syth ar ôl y llosgi, eithon nhw at yr heddlu i gyfadder cyfan. Methodd y llys yng Nghaernarfon a dod i benderfyniad gyda miloedd o gefnogwyr y tu allan. Ond pan aeth yr achos i'r Old Bailey yn Llundain, efo Lewis Valentine a DJ Williams, mi gafodd Saunders Lewis i garcharu yn Wormwood Scrubs am 9 mis am ei ran yn y llosgi. Yn ystod ac wedi'r carchariad, roedd y tri'n cael ei gweld fel arwyr, a threfnwyd cyfarfod croeso o'r enw Coelcerth Rhyddid ym Mhafiliwn Caernarfon, lle daeth miloedd o bobl i'w cyfarch, a miloedd y tu allan hefyd. Roedd y tri wedi anerch y dorf, a hen wlad fy nhadau wedi cael ei chanu i gloi. Cyn hynny roedd Saunders Lewis yn un o sylfaenwyr Plaid Genedlaethol Cymru, ac yn un oedd yn cael ei weld fel arweinydd naturiol. Bu'n llywydd y blaid am flynyddoedd, ond roedd hefyd yn un oedd yn pegynnu barn. Oherwydd Penyberth, mi gollodd ei swydd yn y brifysgol, ac roedd rhai yn ei weld fel rhywun oedd â thueddiadau asgell dde yn hytrach na'r asgell chwith oedd yn fwy arferol ymhlith cenedlaetholwyr Cymreig. Ar ddechrau'r 60au, a chyfnod boddi Capel Celyn yn ardal Tryweryn, roedd Saunders Lewis yn cyhuddo'r blaid o dan arweiniad Gwynfor Evans o beidio a phrotestio ddigon. O'n i wedi fy magu yn Sarnau. Oedd yn Cymreictod ni'n hollol naturiol fel anadlu. Ac am a wydden ni hefyd yn hollol diogel. A wedyn mi ddoth hwn
Llywelyn. Faint tybed fydd y genhedlaeth nesaf hyd yn oed yn gofio am hyn i gyd? Dwi yn credu bod Lerpwl yn ei ffordd ryfedd anfwriadol ei hun wedi gwneud cymwynas a Chymru yn yr ystyr bod yr holl beth wedi tanio rhyw don newydd o Gymreigdod. Yr sylweddoliad nad oedden ni'n cyfri diawl o ddim, na'r Gymraeg, na'r diwylliant, na dim. Oedd hwnna'n agoriad llygad. Gyda Gerallt Lloyd Owen wedi cael ei fagu yn y Sarnau, cafodd Saunders Lewis ei fagu mewn gwlad a lle gwahanol, yn Wallasey, ger Lerpwl. Dyna un rheswm pam y gallai gael ei weld fel y gŵr sydd ar y Gorwel. Roedd o ar wahân rywsut o'r cryd. Rheswm arall ydy fod Saunders Lewis wedi dilyn y ffydd Gatholig o'r 20au ymlaen, tra mae bedyddwyr, Methodistiaid ac annibynwyr oedd yr rhan fwyaf o genedlaetholwyr Cymraeg y cyfnod. Do mi ddioddefodd Saunders Lewis lawer yn ystod ei oes, gyda nifer o Gymru wedi troi cefnau arno. Ond, os oedd ei ddylanwad o ar fywyd gwleidyddol Cymru wedi gwanhau erbyn y 60au, roedd Gerallt Lloyd Owen yn ei weld yn arwr. Dyma sut mae'r bardd yn agor ei hunangofiant. Wrth ddewis daeargu i'w gadw iddo'i hun, arferai fy nhad ddewis y lleiaf a'r gwanaf o'r torllwyth, a mae yn hwnnw y byddai'r ysfa i oroesi gryfaf. O, ma ni, ti done. Chdi? Dwi'n mynd yn reddfol o blaid y gwarna bob amser, myd natur, de. Ac yn hanes pobl hefyd. Diwrnod o blaen am yr ail dro, mi ddigwydda sgoding o lygon fel hyn, a be o'na ar grib y cyt glo fanna, ond cytill glas yn amlwg yn chwata o'na adar bach i'r lle yma. A mae adar to enghraifft. Maen nhw'n amlwg yn brinach nag oedden nhw chydig flynyddoedd yn ôl. Y cydill glas yma. Mi ys i amdano fod oedd o lwcus bod y drws di cau. Achos yma mae gen i wn. Dwi'n gwybod y byddwn ni'n torri'r gyfraith. Ond wir i chi, yswn i di sythio, paswn gywirad am mod i'n eistedd fan hyn. Tra bod rhai yn gweld Saunders Lewis fel eithafwr ar gyrion pethau yng Nghymru, dewis canu i glodydd wnaeth Gerallt Lloyd Owen. Mi roedd Saunders Lewis yn enwog am ei ran yn llosgi'r ysgol fomio ym Mhenyberth. A'r ail beth yn arbennig mae o'n enwog amdano heddiw, ydy'r ddarlith radio Tynged yr Iaith. Nid dim rhai na chwyldroad yw adfer yr iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddilliau chwyldro yn unig y mae llwyddo. Roedd Saunders Lewis yn gweld yr iaith Gymraeg fel yr allwedd i achub Cymru. Rhagwelodd y byddai'r iaith Gymraeg farw fel iaith fyw yn ein cymunedau ni
erbyn diwedd y ganrif, pe na byddai rhywbeth yn cael ei wneud. Yn sgil y ddarlith radio, cynhaliwyd protest dros yr iaith a'r bontre fechan yn Aberystwyth, ac felly ddechrau Cymdeithas yr Iaith. Wan, dyn ni wedi colli tir yn arwio'n di. A dyna pam na dwi ddim yn sgwennu rhyw lawer dyddi yma. Dwi wedi dweud a does dim byd wedi newid rhyw lawer. Dwi'n isio mynd i rygnu mlaen ar yr un tant, a dim ond rhyw un tant sy'n un helyni a deu gwir. Swn i ddim yn dymuno cael anghofio fel hen ddyn bach piwis blin ar ddiwedd boes. Ond mi ydw i yn hen ddyn bach blin. Roedd Gerallt Lloyd Owen hefyd yn tristáu o weld y dirywiad yn nifer y siaradwyr Cymraeg. Nid eiddyl pob eiddilwch. Ac bod golwg eiddyl ar Saunders Lewis pan oedd o'n hun, dewis gweld y cryfder naeth Gerallt Lloyd Owen yn y gerdd Y Gŵr sydd ar y Gorwel. Y gŵr sydd ar y gorwel. Nid eiddyl pob eiddilwch, tra dyn nid llychyn pob llwch. Ac am hynny Gymru gwel y gŵr sydd ar y gorwel, y miniog i ymenydd, y ffŵl anfeidrol i ffydd. Ar ei wedd mae ôl breuddwyd, yn y llais mae'r pellter llwyd, ond i ddysg a'i ddistaw ddod ni wybu gydnabod. Fel y gŵr eithafol gynt fu ar drawst, farw drostynt. Y gwrol un ag ar wlad a gweri nafyn gariad, naddodd i galon iddi, a chell oedd i diolchi. Am wir ac do Gymreicdod, ennill i chledd yn lle i chlod. Gymryd i fraw, daw y dydd y gwelid y gywilydd, ni all sŵn ennill senedd, ni ddaw fydd heb newydd fedd. Ac am hynny Gymru, gwel y gŵr sydd ar y gorwel.